Ah, c'est bon. Marahaba mendji, wangalizi watukufu mriangaliao harimwa ye Facebook FM. Wandru mridungao hama ndeli mwonao ye masihu yanu. Wakati unu, ho mzingaro wahe mwananyasi Kamali ikao we mtrangazadji wahe Alfajr, yazingarwa ledjio la leo linu, baanda kao hazini hahe gendarmerie ya Djivumbi hayapvo, wamrenga rahe rédacteur en chef wahe ye journal Alfajr. Sha idjihundru si watrangazadji ho windji wahatru, ridje hunu gendarmerie ili ridje rionese e soutien yahatru pvadzima ne mwananyasi, kaya wo ndo udjihundru hunu gendarmerie, sha hata mpaka ndapvaha, raha karidja parisa information tsazila za kantsi husu kayi mwananyasi eba ngudjo roha leo, eba kana uroha leo, sha ndo tsumdjuliza ne ukana, ngasi pvanu gendarmerie, rikentsi rilindie windji wa maelezo holiho, ze habari shida rimonisheni makati yanu ke mwananyasi hazingarwa, he article yandziha harimwa ye daho la Alfajr, ya ukana handziha ndrongoo zindji zihusu ye directeur général wahe la douane, bwana Kamal Swefu, randzi omva uhusu mshahara, nano msadjadja wahe rayi ukao ndo ufanyishihao, udjihundru hunu gendarmerie, amma zudjo shida rimhakikisheni ukana ye rédacteur en chef, yaka udjihundra hunu gendarmerie, bwana Sultan, haisa haredjeziwa, amma mwananyasi Kamali, nge hunu gendarmerie hata mpaka ndapvaha hama watrangazadji, ngamwaono ho windji wahao, randzi ma journal mbali na mbali, ngamwaonao ngwao pvanu, mwanyi fundi directeur Idjabu ngudjihundru pvanu, mwananyasi Ali Abdou Mwinyi wahe Haiba, na nere ORTN nge pvanu, Gashi nge pvanu, mwananyasi Ali Mbaye nge pvanu, nana mwanamshe watru Faiza ngwao pvanu wontsi pia, ili wadje waonese soutien yahao pvadzima ne mwananyao ikayao ngudjihundru hunu gendarmerie, apvo ngeni makati wadjo ukaza nyumeni, ngaridjo humunishiani zo makati yadjao. Sha ndo tsummakinishani, rimhakikisheni ya ukana kadjahibwa, hama ndeli zandziwa ukana hahibwa, sha ngudjihundru hunu gendarmerie, riparisa confirmation ka nge hunu, apvo nge harenda weze mbio, rishemeze ya ukana mwananyasi rombe Mwenyezi Mungu yasheli yadjedjeziwa. Yaro garde à vue yadjihundrao hata maudu. Iko mdjarada unu ngo mdziro, sha maudu ngudjo djo mahakama, wotsi mdru ka ngudjo tawa. Sha ukadjala zo gendarmerie, mtrangazadji, kadjapveshwa convocation. Sha utso dubiwa djau djau namna inu yarengwa. Watsina ulawa, watsina ustehi ze ndzia za kisharia, za kitrangazadji, ze ndrongoo zinu, watrangazadji kwado djo ulala, ngasi pvanu hini makati wadjo ka windji wa maelezo, ngaridjo humnikani makati yadjao, zidjama pia salama.